Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar diyan tinnan dóra farar hóbor, yar baade Malaysiattú añárar Bormar mazé hospital de fáçaiyé dé, inor babote kessú hóbor zanaiyum bái inol onoráre. Aijja tarík óilde 23 tarík Epril 2025, din óilde buidbar. Foila cúruttu ziín fothó dekódde asé onorá, iín óilde añárar Bormar mazé Malaysiattú especial hospital de fáçaiyé dé, ziyánore nam diyé dé Hospital Medan Malaysia hoiyóre. Toi hospital ziyán asé, yíanore goto haliya añárar Bormar thaim 10 baze 30 minitor mazé open goijjé. Agor zodi Malaysiar thaimot den hoddé hoilé dinor 12 baze ítara yían kúille en hoiyóre leikké. Toi yar baade aró zanaiyé dé ítara yíanore open gorí baade, hospitalore kúli baade, endilla añárar Bormar decór ziyán niki Sagaing hoiyóre wilaya asé, yíanor mazé eriya, buijjó né? Endilla ziín niki biyaraimma manúic ókkol dhoilla bodhoilla, endilla noziraiyóre beca beci manúic ókkol aát asé elaj goríbolla, en hoiyóre leikké. Yar baade endilla aró zibá niki Malaysia decór Angkatan Tentara Malaysia asé, íbar torfóttu zibá niki operation dhoilla bodhoilla manúic ókkolore endilla dabai ocúd elaj gorá zibá asé dé asé. Toi íba goto haliya binna dóra cúru goijjé en hoiyóre leikké. Ar ítara ziín niki eçe mani ki nohó hospital de fáçaiyé dé asé, iín insaniyotor hátere, buijjó né, Molai zubanor mazé hoitó sailé bantuan kemanusiaan en hoiyóre íbare nam diyé dé eriya, buijjó né? Te ar íbar mazé bóle endilla diyan hañsé hañsé endilla hospitalor dhoilla goríyore ítara banaiyé, ziín niki endilla onorá hoi faro dé hotá, endilla terfalor eriya, iín official hospital zendilla niki añára Malaysia dekí uikká bodda bodda building banaiyóre endilla hospital bana dé asé, iín hono endilla no óiya. Iín terfalor kemor dhoilla, kemar dhoilla banaiyóre, endilla goríyore ítara elaj gorédde. Toi endilla diyan hañsé hañsé logi kúille bóle. Yar baade hár ekkánor mazé endilla 20-an hañsé hañsé endilla katil ókkol asé, katil hoilé onorá buzó, ziín niki añárar decór mazé hoitó sailé falongor dhoilla dóro, manúic ókkol hospitalor mazé falongor dhoilla neça teça de dhoilla bodhoilla nai niya, iín eriya. Toi yar baade ítara iínor mazé endilla ziín niki ward ókkol kúille, yar baade manúic ókkolore operation goré dé, gar bútore, fetor bútore ze hono ocubida ódde hoilé, endilla iíno mani ítara mani toiyari goijjé en hoór. Yar baade aró dhoilla bodhoilla biyaramor babote manúic ókkole elaj gorí fare dé endilla yían goijjé en hoór. Toi yar baade ítara ziín niki eçe mani operation soladde asé, mani dabai ocúd elaj gorédde asé. Iínor mazé sódor inna normal biyaraimma óite, endilla ziín niki critical óiye dé endilla biyaraimma ókkol óite, dhoilla bodhoilla biyaraimma ókkol eçe giyé ar ítarar elaj olla bóliyore ítara mani toiyari ókkol gorér ar elaj gorér ó. Yar baade eçe bála bála dhaktor ó de fáçaiyé en hoiyóre mani hóboror mazé leikké, lamba goríyore leikké dé asé bái inol. Te onoráre aññí hoiyí dé endilla eriya. Te ek dinor mazé 80 zonottú dóra dóriyore 100-ttu hañsé hañsé manúic ókkolore ítara elaj gorí faribó en hoiyóre eçe leikké. Yar baade Malaysiar zibá DBKL asé, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur eriya, íbar torfóttu endilla 13 hañsé hañsé baddista manúic ókkole gair kanuni bisa kina gorédde endilla maincór uore kanuni karwai goijjé en hoiyóre leikké. Ziínor mazé óilde beci bák añárar Rohingya, yar baade ar kessú oinno decítta Bangla Mangla óibo dé eriya. Zetará niki endilla Malaysiar Kuala Lumpuror mazé zaga ba zagar mazé gair kanuni bisa kina ókkol gorédde, license sára, yar baade manúic ókkole aza gorédde rastar ziín kaki lima asé uá, háñce háñce eriya duanor háñce háñce bisa kina gorédde. Toi endilla 13 maincór uore ítara kanuni karwai goijjé hoódde endilla zana giyé. Ziín niki Jalan Lebuh Pudu hoiyóre ziyán asé, yar baade ziyán niki Jalan Tun Tan Sui Sin hoiyóre asé, yar baade zibá Jalan Petaling hoiyóre, baade zibá niki Jalan Sultan asé, endilla dhoilla bodhoilla mazé eriya ziín niki Malaysiar ziyán Kuala Lumpuror mazé Petaling asé, Petalingor eriya mazé endilla en hoiyóre leikké. Toi ziín niki gair kanuni bisa kina gorér, ar zaga iínor mazé bóle ítara endilla aksoriyot beci bák. Yar age yó Malaysiar zibá DBKL asé, íbar torfóttu zaiyóre ítarar uore kanuni karwai ókkol goijjé dé asé, asan zubanor mazé hoitó sailé. Yar age endilla ítara zai zaiyóre ítarar mal saman iín seng goijjé dé asé. Te lekin ek háftar mazé ítarattú hári loi seng goijjé niki, ódode aiyér dui háftar mazé aró bar endilla gorí zaiyóre ódode ítara goré, ítarar ziín niki arang asé iín hono bodda no ówa. Cóñço cóñço endilla dhula mula dhoilla bodhoilla loiyóre, uggúa kotá loiyóre bisa kina goré. Iín hári loi félai den hoódde hoilé, abbar arobbar goré, arobbar goré. Ítara hoódde, ítara dheggíl amana goré, ítarare zeto goríba goró, mani ítara giya no goré, bondo no goré. Buijjó niya? Te etolla bóli ítara hoódde mumika tuáñra doróttu doró kanuni karwai ókkol goijjóm, iíne amana goré. Yáni ítarare añára nise buzi loi baade iín besi no fare, gair kanuni laisens sára, yar baade kakili imar mazé besa kina goríbolla añára ejazot no di, intin ítarare hoi nosiyot gorí baade hári loiyóre eri dileyó, óde hóde amana gorí óre hóde arekbar besa kina gorát táke. Buijjó né? Iín lamba gorí leikké de asé bái inol, toi añí eddur mazé buzái diyí. Yar baade arekkán hóbor ódde Selangoror immigration department asé, íbar torfóttu ekkán hóbor nelai ódde goto háli óiye de mamala hóbor nelai de aijja eriya, yián Malaysiar Shah Alamottu publish óiye. Te ere hóboror mazé leikké de endilla hodún zaga ókkolor mazé, kilang ókkol, endilla dhoilla boilla zaga ókkolor mazé ítara kessú operation solaibolla giyé en hoiré leikké baár decór manúic ókkolor uore. Toi zibá niki Pangara immigration Selangoror zibá niki nam óilde Khairul Aminus Kamaruddin hoi zibá asé, íbar torfóttu hoódde foila cúruttu ítara zibá niki operation solai de asé goto háliya mongolbaror din, zibá niki section 28 hoiré asé de asé, ei yíanor mazé ítara operation zibá asé íba zaiyóre solaiye en hoiré leikké. Toi ze thaimor mazé ítara operation solaibolla giyé de asé yíanor mazé endilla beca beci baár decór manúic ókkole azza fazza, mani atali fatali dáiye goi. Yar baade ar kessú manúic ókkole endilla dhoilla boilla zaga ókkolor mazé lukaiyé de lukaiyé, endilla kessú duandarar uzu duñr diyé, ar kessú endilla lori ókkol asé de bodda bodda trak ókkol uo, iínor bútore uddá zaga zaga mazé lukai táibolla buli óre kucíc goijjíl. Lekin immigrationor taadad zibá asé íba bodda gorí miliyóre giyé de etolla buli óre. Toi immigrationor torfóttu ítara dáiyore ar lukaiyóre ári no fare, bekkúnore tuaiyóre bair goijjé en hoiré leikké. Te ar zibá operation asé íba goto háliya aijinnar thaim 3 bazettu dóra cúru goijjé en hoór. Ítara mani 18 zonor uore endilla immigrationor officer aró dhoilla boilla mili zuliyóre section 28 hoi ziyán asé yíanot giyé. Toi 52 baár decór manúic ham gorédde luwat faiyé. 52 zon iín bekkúnore giraftar goijjé en hoiré leikké, ítara ekzonottú uddá kanuni document nai de yíanolla buli óre en hoiré leikké. Toi yar baade aró tolottu leikké de ítara ziín niki 52 asé baár decór manúic giraftar goijjé de asé, ítara ekzonottú uddá mani document nai. Yáto kessú manúic document loi Malaysia decór mazé aileyó ítarar documentor expire ói giyé goi. Te ham goríbar visa, pass, dhoilla boilla permit tormit táka foré de iín nai, etolla buli óre dóijje de en hoi leikké. Te ar ziín manúic dóijje de asé iínor mazé bóle 27 zon háñsa asé Indiar, ar 13 zon Pakistanor, 11 zon añárar Myanmaror, yar baade arek zon Indonesiar. Ítarar boyos óilde 23 bosórottú dóra dóri óre 45 bosóror dormiyanor mazé en hoiré leikké. Ar ítara bekkúnore giraftar gorí baade ziyán niki Depok Immigration Semenyih hoiyóre asé de asé, Selangoror mazé, ére loi giyé goi, loi zai baade muúmikká immigrationor kanun mutabik ítarar uore kanuni gorá zaibo en hoiré ere hóboror mazé leikké. Te házuri bái inol iínore lamba cura gorí óre leikké de asé, onorare bari bari óre buzái dir. Házuri Malaysiar mazé beci beci operation ókkol soler de asé, zaga ba zagar mazé dhoilla boilla, buijjó niya. Te añí fottí ekkán hóbor hon onoralla loi loi óre aái no farir. Te añí mazé mazé tura tura kessú kessú onorare buzái di de, kessú kessú añárar Rohingya bái boinain ókkol úñciyar óibolla hon tará hoi faro. Te yar baade endilla aró ekkán Malaysiar Kelantanor immigration departmentor torfóttu nelai de endilla hóbor, hóbor yián Malaysiar Kota Bharuttú publish óiye, goto háliya raitta nelai de ere, buijjó né? Te onorare aijja buzái dir añí. Te zibá Jabatan Immigration Malaysia Kelantan asé, Kelantanor immigrationor torfóttu endilla Kota Bharur adde Bacco asé, duwa Baccor elaka mazé goto háliya kessú operation ókkol solaiye hoddé endilla zana giyé. Zibá niki Pangara immigration, mani Kelantanor immigrationor boro zibá asé, tair nam óilde Muhammad Yusuf Khan Muhammad Hasan. Te íbar torfóttu hoódde ítara zibá operation solai de asé íba goto háliya binna 11 ottu dóra dóri óre mani aijinna foijjonto ítara 11 háñsa asé, sorry, 17 háñsa asé, immigrationor officer ókkol mili óre endilla ítara zaga ba zagar mazé, hokkán zagar mazé operation solaiye en hoór. Te ar ítara ziín operation solai de asé Kota Bharu adde Baccor elakar mazé fara adde zaga honnán honnán adde dóri hoiyé de asé ya. Ziyán niki Kampung Topa Jambu hoiyóre asé, yar baade ziyán niki Jalan Kedai Lalat Pulau Melaka hoiyóre asé, yar baade Kota Bharur elaka mazé, yar baade ar ziyán niki Kampung Belo Bangu hoiyóre asé, e zaga iínor atara homán solai de en hoiré leikké. Ar ítara ziín niki manúic ókkol beca beci hoilé beca beci sek goijjé de asé, baár decór manúic ókkolor babote complain zanai de. Te endilla gair kanuni luwat faiyé de endilla 10-12 zon maincóre ítara giraftar goijjé, ze tarar boyos óilde 21 bosórottú dóra. Te ziín niki 12 zon háñsa háñse baár decór manúic dóijje hoóidde asé, iínor mazé no zon háñsa háñse boicé daran manúic, ziínor mazé maiyafuain adde morotfuain asé. Yar baade tinnúa guri guri fuain ókkol asé, ze tará niki ítarar maa bafor fúañti táke de endilla. Te lekin maa bafottú card document nai de nai, ítarar fuain suaindottú endilla document nai de tolla buli óre ítarare giraftar gora giyé en hoiyé. Ar ítara bekkúnoré dóri baade ziyán Diphu immigration Tanah Merah asé, Tanah Merah mazé loi zai baade kanuni karwai gorá zaibo, en hoiyóre leikké uwá document nai de yían loiyóre. Te yar baade endilla Kelantanor immigration or torfóttu aró zuor diyóre awam public ókkolore zana de, ze honó zaga mazé endilla baár decór manúic táke, ze honó kisimor gair kanuni activity ókkol goré de hoddé hoilé, tuáñra añáráre complain ókkol zanai faribá, ítararé zaiyóre añára foron action ókkol loiyum, en hoiyóre eçé hóbor leikké. Te lamba gorí leikké de asé bái, enol añí onoráre eddúr céc gorí dir. Kiyólla hoddé hoilé, hámica hoi faro, añí kiyólla hóbora hóbori hoi de onoráre. Assalamu alaikum.